Bokajan along cycle pachejengponsi kilik pachethangpon. Amreng constituency along Bidya arong arat atum nonpu anta kacheleng atovar avelang. Mahamaya constituency arlo EM Lunsing Teron pen MLA BJP candidate Dorsing Ronghang aphan vote kapangrum pidam. Therepo niphai 28 arni KKCA atum pen Mijung along havar amei paman ponji. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Pini Therepo niphai 21 arni Doctor Manika Bora, Election Officer, Executive Magistrate, Sara Bey, Rajnijal Gogoi, Kamal Dey lapen ari sangho atum chelangsi Sarihajan Irui pen kecho ahithi along pen Bokajan SDO asai hem along an cycle pachejengponsi kilik aputhak pachethangpon. Karbi Anglong arat kedo anta methang ador keso avote chini pen ning kachethe abangphu aphan vote jokdun pen kapahaidunji aphansi laso cycle rally asai dengponlo pusi pherangke atum aphan nangpachinidun. Sarihajan pen pherangke Mohendro Rongpi, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. তাৰিখে আমাৰ ভোটাৰসকলে নিজৰ ভোট সাব্যস্ত কৰিবৰ কাৰণে দিন ধাৰ্য কৰা হৈছে আৰু আগন্তুক নিৰ্বাচনত যাতে সকলো ভোটাৰ, বোকাজানৰ সকলো, বোকাজানবাসী সকলো ভোটাৰ যাতে আগবাঢ়ি ওলাই আহে, নিজৰ যি গণতান্ত্ৰিক অধিকাৰ এয়া যাতে সাব্যস্ত কৰে, সেই উদ্দেশ্যে আমি সেই সকলো ভোটাৰৰ মাজত সজাগতা সৃষ্টি কৰিবৰ উদ্দেশ্যে আজি আমাৰ এটা বাইচাইকেল ৰেলী কৰা হৈছিলে সৰিয়হজানৰ পৰা আজি SDO অফিচলৈকে। ইয়াৰ মূল উদ্দেশ্য হৈছে আমাৰ সকলো ভোটাৰৰ মাজত এটা সজাগতা বৃদ্ধি কৰা, যাতে 1 এপ্ৰিলত কোনো ঘৰত বহি নাথাকে, সকলো যাতে ভোট দিবলৈ ওলাই আহে। এই প্ৰগ্ৰামটো অকল ইয়াত নে গোটেই কাৰ্বি আংলং নে? এইটো আমি আজি অকল বোকাজানত কৰিছোঁ। অকল চাইকেল ৰেলী বুলি নহয়, আগন্তুক দিনত আমি আৰু কাম কৰি যাম। Vangbom Assembly election along ladak Bokajan 17 Bokajan Assembly area angkang arlo an sitame so rat do-at kadokave kethe keding kebi kethi pen chenglok angton isi pen election vote kepidun lapji aphan si pini nelitum campaign lo. Lasi laso campaign nanglitum kadokave ta chini nangpo. Election kejok ilitum methang ajakong lapen ke laso ajakong along pensi methang aning kehang pen isi mesen a-government, isi mesen asorkar kapinchongji aphan si ilitum kabor-ilo. Lasi nanglitum kadokave ta matha nangne, sapor pen nanglitum nangchetongdun pen, vote nangpidun pen nelitum mesen asorkar kapinchongji aphan nangcherapdunpo, nangcheturdunpo pusi nelitum la election kapethang asan chom ahin pen pachinipon, kardom. West Karbi Anglong Amreng Constituency, Rongjangphong, Molahin, Upilangso, Chomang arong kacheleng atovar avelang. Congress asorkar ningkan 15 lapen BJP Parivartan pu kachipu asorkar kacharipon ningkan 5 par-et aphi ta Amreng Constituency Bidya arong arat atum kedam kevang kachelengji aphan tovar longdundedet ajok lapen sorkar aphan kerap kachohang abatai do-o aphi ta kerap longledet ajok Bidya arong arat atum amethang thorpak pen tangka 1500 chirungsi kachelengji atovar kacheselam nanglo. Rong asor atum amethang keklem kedam chepaduk-et aphi non kilik nangkeleji apor ahut anke BJP asong atum labangso atovar ke BJP asorkar pensi keselamlo pu cherai pidet. Bidya arong arat atum ning kangsamse lapen ning kipung pen ajok non kevangji Assam Assembly kilik apharman bangjok asong le vang pusitame labangso atovar amen penke ali nangcho-en nangne lapen vote nangchohang-i nangne pusi hadak kedo arat atum ning kipung chepaklang. SPLC along ako neli ning kangsam kedodun thuma, bade kopi apotsi neli BJP ako kache-o thuma, isi alam nang ningdukpik alam neli. Pi apotsi ningdukpiklo. Kedamtang Upilangso along BJP asorkar non dobom asorkar atum MLA meeting dolo latum. Pilo hadak puke. Congress adin ahut ta bangso arat ba bangso constituency baida Upilangso arat kedam kevang avarsai ave pusi latum chethan. Seta non pini arni BJP asorkar vanglo pu pen ke baida Upilangso ta gari motor prelo pu. Anke nelitum laso churung ke churung naklo bon ke. Nelitum chupiduk mesen nelitum ko-an ne. Pini arni an ta apreng joje atum dolang, la don 500-vet pu nangnelo. Kacholong ekthe pen. Seta rat along kachingri nai. Mane chopidet. Chopidet mane pini arni an ta apreng longle bang longlelo mane jo laso atovar kehut ke committee along ke 500 pivek nangji. Anke bang along choram dampo, yatpo, methang tovar chuningpo ajoine. Seta non alang ili abang ke la chopidun mesen ama sorkar along nangcherai pidet asonsi non kedamtang Upilangso a-meeting along ke lasonsi neli karjudunlo. Komat sorkar atumsi labangso kacherai lo? La non dobom sorkar atumlo, la BJP sorkar atumsi nelitumsi kehut pu athe abang longdunlo neli abang. Contract home det sis alo ya di. Lason a-system la alam abang jitu itu jat abang mane chobai heno. Lasonsi pulo ta ho. Nelitum aphrang phrang pen do-olo nangkachari ke setame tovar pen danglok do-an nangpipe setame nelitum BJP asorkar vanglo pu an ke baida Upilangso ta gari angleng phonlo pote nangtum media ta dak chinino. Alam ke puvakve, nelitumsi nanghut plinlo pu ke puvakve seta alangtum kacherai ardi si nelitum abang, neli abang nepdunlo dak abang. Pute nelitum rat atum mate rong asar nelitum chirung naklo lason pulote. Lasi bang jok a-political asong non labangso atovar ba Upilangso, Baida, Phongjang, Molaihin, Rongjangphong arat aphan ke bangso alamthe pen ke vote rek-i nangne, neli pudam-idet abang ke. Vote chorek-i nangne. Lake ASDC sorkar nangkehut ta kali, lapen BJP sorkar nangkehut ta kali, lapen Congress sorkar nangkehut ta kali lake. Lake yes, nelitum rong asor veksi kachehut. Lake konat ma nelitum kachedani pusita lake nelitum un. Lapen ahok ma ahok hema lake rat si chini, lapen dak nangchoklem chodam atum ansi chini. Laso alam abang ke. Lasi neli ahokpet abang ke Karbi Anglong ke non ke vote kachorek apor pinaklo mati. Laso non adhu abang ke voter list nahok ta avilu homan det. Homan. Chini. Seta apor pen apor ke ador homan medet, lata neli ning oi do. Athe bi pulo homan medet ke. Non vote kachohang apor ke inglong arlok tame latum damlapji, chaklapji, nangpiji puji, ba longtin a-meeting ta develop longpiklo puji, jat puji, kedamtang develop ta nelitum longri long ke longle. Lapen apor pen apor avilu pi apotsi avedet ma dokok ma kipudamji alamthe abang neli abang lason helo. Diphu to Dongka laso dak pamat chore chokche. La non dobom asorkar lapen council along dobom akethe keding rat aphan keklempi asongja pu atum ta. Howraghat LAC pen BJP asong pen karjapdunji abangphu akehai Dorsing Ronghang apharman dode sangse pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, Municipal Board Chairman Biren Teron, VDC Chairman Rajesh Teron, Mondol President Purno Ingti lapen atoi ani songklem bangphu bangphi atum ongdung avote pen kapahai ponji aphan vote kerek amei ingni pon. Lasonsi Rongpi kethe arong along pen pangcheng ponsi palong phli palong pho adim padodet pen kijutsi Teron arong along ta vote kerek amei ingni pon. Dokmoka pen pherangke Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Apharman pen nelitum vote kerek amei pini Rongpi kethe arong pen chenglok, nelitum rong pho throk along pen damlo, pini dak ajutsi lo Mahamaya arong ke, lake Etso Teron arong. Etso Teron. Lasi Etso Teron arong si pini rong phli arat pen nelitum chingki chethanlo lapen kevangji ahut apor ahut abangke Bharatiya Janata Party aparthi akehai Dorsing Ronghang abangsi ongdung avote pen pahai ponpo pusi pini Montri Teron akehai ahem si nelitum kepajutsi lo, Mahamaya ke lake adu ta adulo. Anpara ke pu ke Mukasong lo. Lasi ladak pi apotsi nelitum vote pinangji ma pu alam abangke nelitum ahokpet Dorsing Ronghang akehai aphan ning chethepik lapen alangli pini Howraghat homosti pen 18 nong Howraghat pen pahaidetlo abangke nelitum Howraghat apharman mate Karbi Anglong apharman, Karbi Anglong ke arat kemang Article 224A aphan ke alangliphan jongsi ongdung avote pen pahaidunlo pulote assembly along ke alangli herere pin pen alangli laso alam abangke kechengsi assembly alongsi jaidunpo pu ning theponlo. Lasi alangliphan ning thepik, alangli kethek kere lapen nelitum council along sitame alangli pen dorapetlo lapen alangli nohok a-meeting along sita alangli itum Assamese pen no, Ingraji pen no alangli ketok kelang alangli mepik lapen agenda amakha, resolution amakha alangli ke place pon mepik. Lasi alangliphan ning the lapen nelitum kepahaiji aphan ke Mahamaya homosti along pen ke 100% nelitum Mahamaya homosti abang pahai ponvekpo. Non nangkeleji Therepo niphai 29 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA atum pen Mijung along KKCA havar amei paman ponji. Karbi aron barim chok arki chophejo kekroi atum an nangkachetongdun-etji aphansi KKCA ameiphu Dhonsing Teron, kongchunbang Kurusar Sarkuru Tisso lapen ari sangho atum pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Pini tum pherangke amei kangni alam aputhak ke lapu helo. Netum KKCA mate neli KKCA along ameiphu nelimen Dhonsing Teron Pongsi. Lasi pini pherangke amei kedo abang ke lapu helo. Netum non kevangji 28 Therepo chiklo Inglongkiri aklam along KKCA havar amei ahem kim-etlo, laso kangpu ponji. Lasi halaso kangpuji arni abang ke lake Therepo 28 arni lo. Lasi kadokave Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi sitame aron barim karkli kaphejo aron an abang hadak nangkachetongdunpetji aphansi chiningrilo jasemet pen ke. Lasi haladak kachingthan kachimum nangji ason dopiklo. Ilitum aron barim atum ke kachethan kachimum avarsai avedet asonsi thekdamlong. Lasi nelitum KKCA pu Karbi Kurusar Chingrum Amei nelitum sengponlo. Halabangso kesengpon abang ke ilitum Arnam aphan kachardompon, kemesen avarsai mate Arnam aphan kosonsi kardompon thekjima, pame muchot paklar muchot kepar kardomponji aphan, halaso kachethan kachimumji aphan pusi nelitum la KKCA abang ke jasemet ke kesengpon. Haladak dhorom amen ke-irji pu alam abang nelitum puponthipthe. Athema dhorom alam abang ke lake mo chingvai chingsai dothu-oji, lake kadokave chekroi sar nangji. Nelitum pensi dhorom amen ke-irthipji pu nelitum labangso le kemang kali. Nelitum kemang abang ke itum aron barim karkli kaphejo abang kecharkliji, kacherap kachetodun thekji aphan karkli ahut kurusar atum ingthirjir pen kosonsi kardompon thekjima, halabangso aputhaksi nelitum jasemet pet pen ke-otpon. Ilitum chethekdamlong, kurusar atum kachinine pen hor han kerim ahoklo, hor kenangji, thuaphi sitame halabangso hor kejun nangji koson aporsi kejun nangji ma, kecho nangji koson aporsi cho nangji ma, halahai abang ilitum akurusar atum abang pan matha pangjim dam-o thekthe akurusar atum ta do. Lasi halabangso kadokave thek muchot akurusar atum pen lapen ako non ove kimi kurusar kemandunji atum pen kosonsi haladak kachethan kachimum pen itum karkli kaphejo pangthirjir thekjima, halabangso aputhaksi nelitum KKCA pen ke jasemet ke-otdam. Lasi kadokave Karbi pu anta ilitum karkli kaphejo a-Karbi atum abang Therepo 28 arni itum Inglongkiri havar amei mate Inglongkiri aklam along havar amei sengpon-etlo, halabangso havar amei along ahem ta kimpon-etlo, halaso ahem kangpuponji alongsi nelitum chingvai chingsai padoji, isi amei kangpu amei doji, haladak kadokave nangchetongdunpet pen lahai alam kachingvai, karkli kaphejo kapangthirpon thekji kachingvai along nangchetongdunpet nangpo pusi neli ahin pen, neli meiphu ahin pen, KKCA meiphu ahin pen kachiningri dam. Lasi nelitum la pherangke amei kangni ke alamthe pike lahelo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.